Club Junta, building better Africa. Ninthawi Nkhani matsaranetsarane ndipo mlindine yankhosa unda koma kuyamba nayo mitu yake. Munthu mmodzi wafa pamene ena 100 akusowa pokhala malinga ndi mvula yamphamvu imene yakhala ikugwa mu mzinda wa Lilongwe. Ngongole zokwana 206 billion ndi zimene anthu akuyenera kubweza ku bungwe la NIF pofika pano. Nkhani zina boma lalamula kampani ya Prescan Limited kuti chirema chawo ikupereka chipukuta misozi kwa anthu omwe akhala okhuzidwa ndi nyasi zomwe kampani imataya pamalo ena mboma la Chikwawa. Tindizi komanso nkhani zina zambiri tindikhale limodzi. Club Junta, building better Africa. Munthu mmodzi wafa pamene ena 100 akusowa pokhala malinga ndi mvula yamphamvu imene yakhala ikugwa mu mzinda wa Lilongwe. Madzi osefukirawa akhudza madera omwe ali pansi pa mfumu yayikulu Malire komanso mbwatalika. Jimmy Chazama wadzandi zambiri mulipotire. Madzi osefukirawa awononga nyumba, chakudya ndi katundu wapakhomo. Anthu omwe akhudzidwa tsopano akukhalira pa sukulu ya sekondari ya Chisapo mu mzindawu. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati mwa anthu omwe achoka nyumba zawo ndi amayi 40 ndi abambo okwana 57. Mkulu wa Dodma Wilson Molen wati izi ndizomvetsa chisoni kwambiri. Chodandaulitsa ndi choti pamalo pamene akudikirira pano ndi pa sukulu ndikusonyeza kuti maphunziro asokonekera kaye, ndipo tifuna kuti tilumikizane ndi anzathu aku Ministry of Education. Mmodzi wa akuluakulu ku Khonsolo ya Lilongwe Julius Tsogolani wavomereza kuti kusakonzedwa bwino kwa ngalande ndi komwe kukuyambitsa kusefukira kwa madzi. Phungu wa nyumba ya malamulo wa maderawa Khadija Lea Chunga wapempha thandizo mwachangu kuchokera ku boma ndi mabungwe. Ine ndikupempha kuboma komanso mabungwe osiyanasiyana kuti kunoko andifikire mwachangu makamaka kumbali ya chakudya. Mmodzi wa anthu omwe akhudzidwa ndi ngozi Esther Asifa wati ataya zinthu zawo zonse ndipo akufunikira thandizo mwachangu. Ndi katundu ambiri palibe chimene ndapulumutsa. Palibe chifukwa madzi amalowa adera ili magawo atatu. Ndi amalowa atalowa kutseka chitseko chimakanika madzi kulowa. Nde amalekeza umu ndili nyumba mwadzidzidzi ndipo zindikira madzi nde nangwira mwana ndikutuluka nde kuti manyumba onse kuti manyumba 11 kwa landlord kwina ifeso uku kwa landlord kuli manyumba atatu mabanja atatu koma ndizopsa kwambiri sizinakhale bwino. Pakanali pano anthu omwe akhudzidwa ndi ngozi alandira zinthu monga mpunga, ufa, nyemba ndi zofunda. Ngongole zokwana 206 billion ndi zimene anthu akuyenera kubweza ku bungwe la NIF pofika pano. Wapampando wa bungwe ya James Namphambo wati izi zikuchititse kuti ntchito yawo ikhale yovuta. Anamphambo ofotokoza zambiri. Monga NIF ndikudziwa kuti kunalizo muzokamba zambiri inuyo ngati maripota sure you have reported Nkhani imeneyo kuti drama anatenga ena asanatenga mpando nomiko yachi ndefeyo atipasa responsibility kuti tiyang'ane kuti tipanga bwanji tikhala pansi ndi management kuti tione kuti zinaenda bwanji ndipo tika ndondomeko yoti drama zimene anatenga anthuzo zisibwezedwe. Nduna yoona za ulimi ya Rosa Fachimbirizi yalamula kampani ya Prescan Limited kuti chirema chawo ikupereka chipukuta misozi kwa anthu omwe akhala okhuzidwa ndi nyasi zomwe kampani imataya pamalo pa malo ena mboma la Chikwawa. Ambirizi anapitiriza kunena kuti boma alipereka chilango chokhwima ku kampani alikamba kunyala nyaza mwadala kupeza malo oyenera otayira nyasi zochokera ku ethanol yemwe amapanga. Emmanuel Chilemba walemba ripoti lomwe wawerenga ndi Isaac Salima. Zoipa zichazikulowa mmene muja mazi apansi pali magogo pali msinje mukulowa kwezo. Ndunayi imayankhula izi mboma la Chikwawa pamene iyo pamodzi ndi nduna yoona za chilengedwe Alfred Gangata anayendera kampani. Poyankhula pa mkumano wambirizi atsindika chidwi cha boma chofuna kuonetsetsa kuti kampani ipereke chipukuta misozi kwa anthu okhuzidwa komanso kupeza malo ena oyenera otayira nyasi. Zotaya zawo kunoko zikuononga kwambiri, zili ndi chemicals oopsa kwambiri monga mwaonera madenga kumasintha makala pansipa pakuoneka ngati palitala koma palibe tala. Madamu awo ndioti aboka ndogumuka sizokhala bwino.
and the company yoti yakhala kunoko almost 22 years. It means there's been a lot of damage. So tayankhula kunena kuti tionetsetsa kuti anthu akunoko achitidwe compensate. Company ifeyo tichita monga mmene malamulo amanenera, and poti anauzidwa zochita koma sanachite ngakhale chimodzi, nde ifeyo tichita no apply malamulo mmene alili ndendende mpaka kumapeto kwa lamulo kumene limathera. Nduna yona zachilengedwe Alfred Gangata inapherapo mphongo pa mfundoyi ponena kuti boma sililekerera kampani iliyonse imene izigwira ntchito mophwanya malamulo. Poyankhula pa nkhaniyi, mkulu wa kampani ya Prescan Limited Bryson Komanthu anasindika chidwi cha kampani chofuna kuonetsetsa kuti anthu onse okhuzidwa alandire chipukuta misonzi. Indexona ditili ndi vuto limene laligwera usiku wa lachiwiri kulagwa mvula usiku, pondi imodzi inapezeka kuti yaphwasuka, ndipo vinasi kunoka makunda kumuchula kuti dosi anatuluka mundamu madamu ndikupita kunja kwa madamu. Wina anafika so mpaka mnyumba za anthu ngati nyumba zitatu zimene analowamo, komanso wina wapita kukakudza madera ena. Pa nkhani ya chipepeso zinthu zikachitika chonchi pamakhala ndondomeko yake imene imeneka kutsatiridwa monga mwa malamulo a boma, ndipo nthawi ina zitachitikiranso tinatsatira ndondomeko zomwezo, ndipo panopo ndi chikhulupiriro ndondomeko yomweyo yayambika kale kuyitsatira, koma ndi ndondomeko yoti amayitsogolera ndi anzathu akukhanso. Koma ngakhale zili chomwechi, magulu ena okhuzidwa ati apitirira ndi chilinganizo chawo chokachita mbindikiro kampani kuyambira lachinayi sabata ino. Iwo ati zili chomwechi pofuna kuwumiriza kampani kuti ifulumizitse dongosolo lopereka chipukuta misonzi komanso kupeza malo ena otayira nyasizi. Dziko la Malawi linagwirizana ndi maiko onse pa dziko lapansi pakumbukira tsiku la njira zamakono za mphamvu zosawononga chilengedwe. Tsiku lidakhazikitsidwa ndi bungwe la United Nations kuti anthu azilimbikitse njirazi. Zambiri mulipotire. Polankhula mu mzinda wa Lilongwe pokumbukira tsikuli, amene akugwizira udindo wamkulu wa bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority Atati Chinthambi anati bungwe lawo ladzipereka polimbikitsa njira zamakono zosawononga chilengedwezi. Pano tikupanga kafukufuku tikukhazikitsa njira zoti tikhale ndi lamulo limene timati Renewable Energy Act. Njira imeneyo itithandiza kuyika ndondomeko yonse yofunikira ndi zithandizo zofunikira kwa amene adzigwira ntchito yopanga magetsi kapena kupanga njira ina ya mphamvu zosiyanasiyana monga gasi ndi zina zotero zimene siziwononga chilengedwe. Ndipo mlembi wamkulu wa Renewable Energy Industry Association of Malawi Beston Ntepagama ati ngofunika kwambiri kuti dziko la Malawi lizikumbukira tsikuli. Chifukwa cha kusintha kwa technology, pali katundu ina amene amachokera kunja amene timafunika tizilipirabe misonkho imene zikumatipangitsabe kuti mwina zitivuto kuti tiyitanitse katundu. Mmodzi mwa akuluakulu aku nduna wa zamphamvu komanso migodi a Gift Chiwayula ati dziko la Malawi likupita patsogolo polimbikitsa njira zamakono zosawononga chilengedwezi. Kugwira limodzi ndi anzathu akunduna zachuma kuti azitha kutipatsa ndalama zakudya zoti ifenso kwathu zitha kuyenda, cholinga chathu cha unduna wathu chikwaniritsidwa. Pakadali pano anthu okwana 26 mu anthu 100 aliwonse ndi amene amatha kupeza njira zamakono zosawononga chilengedwezi, ndipo dziko la Malawi lili ndi masomphenya ofikira anthu 70 pa 100 aliwonse pofika chaka cha 2030. Bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority lati kusazindikire kwa anthu ndi vuto lalikulu kuteteza uthenga okhuza mzika pa makina a intaneti. Chenjezoli ladza pomwe bungweli lolemba lakhazikitsa sabata yokhuza kuteteza uthenga pa internet Data Privacy Week mu mzinda wa Lilongwe. Jimmy Jazama wazanditsa mbiri mulipotire. To stop people from hacking into accounts and to avoid identity theft. Akugwirizira ngati wamkulu wa makwa Mayamiko Nkoloma wati ngakhale kugwiritsa ntchito intaneti kwachulukira mdziko muno, anthu ambiri amagawabe uthenga wawo wambiri mosasamala. Iwo ati izi zikupangitsa kuti azichitidwa chinyengo komanso kuberedwa, ndipo atsindika kuti kuteteza zinsinsi pa intaneti ndi udindo wa mwini komanso mabungwe. Monga ngati munthu umatha kukhala ndi dzina lako
komanso pamakhalanso information ina imene imathandiza internet oloma mashini apa internet kuti ziwe kuti uyu dzina lake ndi wakuti wakuti olo munthu uyu ndi wakuti wakuti, and information imeneyo timati biometric data. So zinthu zimene zizi ungopanga share mwa umbulimbuli, anthu ena akhoza kuitenga information imeneyo ndikupangira zinthu zina, chizungu chake timati impersonate. Akhoza kukhala ngati kuti ndiwo amene akufuna chithandizo china chake, o ndiwo amene akulemba email ina yake, o ndiwo amene apanga decision ina yake, pamene zizi zinthu zabodza. Ndiye ife mwangati anthu tikhale ndi control ya zinthu zimene timapanga share pa internet. Ophunzira wa pa sukulu ya sekondari ya Nkhwichi Mere Soza yomwe anali nawo pamwambowu walimbikitsa achinyamata kuti asamalitse pogawa uthenga wawo pa intaneti. Information yathu tikapita nayo panja kwa anthu ena tizipereka mwa size, tisamapereke information yonse kuti wina isachite kudziwa, chifukwa kuli anthu ena oti amafuna azipanga zinthu kuti zakondwese okha. Komanso etu amalawi omwe ndimene walankhulira kuoneka lindo okupemphani inuyo kumbali yanu mmene mwamvera mukunazo bwanji pamenepa akalindo akulakwitsa kuyitanisa boma kuti ibwerepo era idzafotokoze ndondomeko imene agwiritsa ntchito powatulutsa apolisi okwana 6 omwe anapha munthu chifukwa pa malamulo anthu amene anamangidwa chifukwa chokupha munthu wina sakhala nawo pa ndandanda okhululukiridwa. Izi zofunika kuti tizione bwino. Dzikoli ngati ndende ili ya anthu osauka okha atifotokozerenso nafe tidziwe, chifukwa zikuchitikazi zinthu zoti ena akhoza kuchimwapo. Milandu yonse yokhudza Mambeta omwe anaphedwa ndi kuberedwa kuchiheka mzinda wa Blantyre tsopano ili m'manja mwa bwalo lalikulu. Mneneri wa apolisi mchigawo chakumwera chakuzambwe kwa dziko lino Beatrice Mkuwa atsimikizira Times kuti milanduyi tsopano yachoka m'manja mwa bwalo laling'ono. Daniel Zimba akufotokoza. Beatrice Mkuwa wachiwiri kwa yemwe amayankhulira apolisi mchigawo chakumadzulo kumwera kwa dziko lino sananene zifukwa zimene zachititsa kuti mlandu wakubedwa kwa katundu wa malemu a Mambeta autumizenso ku bwalo lalikulu, ndipo ati bwalo liperekabe siku loyambira kumva milandu yonse yokhudza malemuwo posachedwa apa. Bwalo la Senior Resident Magistrate linayamba pa 12 mwezi uno kumva mboni zina pa mlandu wa kubedwa kwa ndalama ndi lamya za malemu Ambeta, ndipo linasiyira mlandu wa kuphawo manja mwa bwalo lalikulu, koma malipoti akusonyeza kuti mbali ya odandaula ndiyo inapempha kuti milandu yonseyi iyendere limodzi. Posachedwa apa oweruza a Senior Resident Magistrate Lawrence Mchilima anamvanso mboni wa Sheila Phiri mkazi wa malemu Ambeta komanso a Charity Mnenula omwe akuwaganizira kuti anagula imodzi mwa lamya zobedwazo, ndipo oyimira boma pa mlandu a Isaac Kadawayula anauza bololo kuti iwo ndi okonzeka kubweretsa mboni zina zitatu pa mlandu wa kubawo lolemba msabatayi. Pakadali pano a Blessings Chadzamakoko, a Robert Asam, a Douglas Sandram, a Samson Kasambwe ndi a Genesis Mastala omwe akuwaganizira kuti anachita chiwembucho kwa Ambeta omwe pa nthawiyo amachita malonda kuchileka mu mzinda wa Blantyre akuwasungabe ku ndende ya Blantyre. Tipitiriza kupasirana nkhani zomwe mukathaonera izi. Club Junta, building better Africa. Popitiriza nkhani izi bungwe la Tilitonse Foundation pamodzi ndi Misa Malawi akhazikitsa mtsutso wa achinyamata omwe ali msukulu za kwachinjede kuti azikambirana nkhani zokhudza chitukuko cha mdziko. Mtsutso uli pansi pa ntchito ya Shift the Power yomwe imayendetsedwa ndi bungwe la Tilitonse Foundation ndi thandizo lochokera ku Comic Relief komanso United Kingdom's Foreign Commonwealth and Development Office. Brenda Kayo ali ndi zambiri mulipotili. Polankhula pomwe amakhazikitsa mtsutsowu, mkulu wa bungwe la Tilitonse Foundation a Robert White ati mtsutsowu uli pansi pa ntchito ya Shift the Power yomwe imayendetsedwa ndi bungwe la Tilitonse Foundation, ndipo ntchitoyi imafuna kulimbikitsa kupereka mphamvu za chitukuko ku madera. Program imeneyi kwakukulu nkokuti ifuna kugwira ntchito ndi mabungwe amene asala boma pa Chingereza ma civil society organizations komanso amalawi kuti zitukuko zimene tizigwira kunoko zizikhala zitukuko zokomera Malawi.
osakhala zokuti anthu ena abwera kunja nkuzatuza kuti mwini mavuto awa maganizo azichoka kwa ife kuti ife pamene taperekedwa ndi apa tiyeni tigwire ntchito motere. Ndipo mtsogoleri wa bungwe la Misa Malawi a Gordon Matonga ati mtsutsowu ndi njira imodzi yopereka mwayi kwa achinyamata kuti azitha kuperekanso maganizo pa nkhani za chitukuko. Madera omwe bungwe la Misa Malawi layika kuti sukuluzi zikambirane ndi monga nkhani za kusintha kwa nyengo, ulingaliro wa mu ubongo, ufulu odziyimira patokha komanso kutenga nawo mbali pa chitukuko pakati pa mayi ndi abambo. Kuna kuti pabwere mfundo zenizeni zimene zingabwerese kusintha pamene dziko lathu lili ndi malingaliro okwanisa ma vision amene linakhazikitsa. Achinyamata angathandize bwanji kuti tsogolo la dziko lino likhale lowala mene wina yense akhawafunira. Mtsutsowu uyamba pa 12 February mpaka pa 18 February chaka chino, ndipo sukulu yomwe itapambane ikuyembekezeka kupikisana nawo ndi sukulu za m'mayiko a Zambia komanso Ghana zomwenso zizapambane. Sukulu zomwe zilingi nawo gawo ndi sukulu ya Mubas, Nzuni, Unima, Luana, Masti komanso Catholic University. Bungwe la Malawi Electoral Commission lati ligwire ntchito ndi nthambi yoona zangozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma pofuna kuonetsetsa kuti anthu omwe anakhuzidwa ndi madzi osafikira ndera la nkhotakota liwalazi aponye nawo voti pa chisankho chapadera mderali. Wapa mpando wa bungweli Justice Annabel Ntalimanja walankhula izi pa sukulu ya primary ya Majiga ndi liwalazi mboma la nkhotakota pa mkumano ndi adindo amene amafotokoza mmene chisankho chiyendere nderali. Ndipo bungwe lamayikira uza mafumu kuti apereke mwayi ofanana ochita misonkhano yokupa anthu koyimira pa chisankho chapadera chimene lichititse pa 17 mwezi wa Machi chaka chino madera ena a dziko lino. Pakadali pano commissioner wa bungweli Mbusa Philip Kambulire wati izi zingathandize kupewa ziwawa zimene zimaza kamba ka mikangano ya malo ochitira misonkhano ya ndale munyengo yokupa anthu. Akambulire anena izi pa misonkhano wa adindo osiyanasiyana umene unachitikira ku dera la kansala la Chirobwe ku Lilongwe kumene bungweli lichititse chisankho cha paderachi. Akambulire akufotokoza kwa mtolankhani wathu Pemphero Malimba. Nthawi ya kampeni pamene tili ndi sankho aliyense amapatsidwa mwayi wakukopa anthu kunena iwo opikisana nawo kuti ayende m'midzimu kukopa anthu oti akawavotere. Malamulo azisankho amalola wina aliyense apatsidwe mwayi wofanana kandi zipani kandi woyima paokha. So timalangiza mafumu ndatsogoleri ena azipembedzo ndi akuluakulu ena kuti apereke mwayi wofanana pamene anthu aluzungulira ochita kampeni pamene tili ndi sankho zapadera ku dera lino wodi ya Chirobwe kuno kuswense inoyo chifukwa chakuti modi inoyo amene anene akuyimira pa udindo wa kansala adatisiya pamene ndondomeko za chisankho zitayamba. So chisankho chidayimitsidwa cha kansala chifukwa chake panopa tabwera ndi chisankho chapadera. So timalangiza zimenezi kuti ali ndi udindo iwonso kuonetsa kuti ukhale bata ndi mtendere komanso awalimbikitse anthu kuti atuluke akavote. For even anthu ndi ufulu wawo ndi udindo wawo kuti asankhe atsogoleri akumtima kwawo ndi cholinga kuti azikatsogolera bwino. Nyakwa ikulu zokoto ya nderali ati mafumu agwira ntchito ndi aliyense amene ayimire pa chisankhochi pofuna kuonetsetsa kuti akuwapatsa mwayi ochita zinthu ofanana. Mfumu ilera kungwa pa chichewa timatero iyenekera kulandira mwana wina aliyense amene afuna kapena kuti wachipani chilichonse amene afuna apange msonkhano. Ndipo mfumu khalidwe lake lolera munthu wina aliyense yangwa chipani chanji kani wampingo wanje amakhala m'manja mwa mfumu. Mfumu ineke kudzapereka chitetezo kwa wina aliyense amene afuna adzapange msonkhano ku dera lake. China chimene chimakhalapo kuti mafumu ngati atakondere ndi kuti mfumu isiutsala malamulo pa udindo wake. China chimene chimakhalapo nchakuti anthu aja akatsata ndondomeko kuti mfumu ija kuti msonkhano wanu wabwera kale ena amene apange mawa inu mukapange nkuja ena amakhala kuti samvetsa amona ngati kuti mfumu ija malo aja akaniza chimene chimene chimapangitsa ngati kwa andale kuti asamvetse kuti pakhale maphokoso. Mkulu woyang'anira chigawo ku bungwe la Malawi Bureau of Standards Raphael Mpingo wayamikira amalonda chifukwa chotsatira miyezo imene bungweli lidakhazikitsa. Iwo ati pali kusintha ukulu komanso kwabwino pamene amalonda akuchitira zinthu masiku ano. Iwo ayankhula izi pamene amayendera mabizinesi osiyanasiyana kulimbe mu mzinda wa Blantyre pa ulendo umene anawukonza pofuna kuona ngati amalonda akutsatira mlingo woyenerera pochita bizinesi zawo. Kalekale tikamayenda mashopu ngati anowa tikamapanga ma inspection athu kapena kuyendera mashopu ngati Malawi Bureau of Standards timatha kupeza katundu ambiri wonongeka kapena osalembedwa bwinobwino komano ndi zimene takhala tikuchita zaka zitatu zapitazi
tuona kunena kuti pasika pa zinthu kusintha ndithu anzathu ochita malonda ndithu akuyesesa ndithu kuti azisatira milingo ya kagusidwa ka katundu. Mwachisanzo Mamawa tayendera mashopu a kulimbi kuno Shoprite komanso kusana katundu amene tampeza kwambiri muna 95% more than 95% ndo wabwino bwino. So zanzathu akuyesesa ndithu kusatira ukhondo wa mashopu komanso kuonesesa kuti katundu amene akugulisa sopanga expire. Ndipo zimene zizi kuti pasachilimbikiso fa Malawi Bureau of Standards kuti zimene tikuchita Malawi munomo anthu akuzimva ndipo akufuna kuti azisatira. Anthu ena kumwera kwa boma la Rompe ati achilimika posamalira nkhalango komanso mapiri omwe ali kudera ali ponena kuti limakhala pa chiopsezo chakusefukira kwa madzi komanso kugumukira kwa dothi. Iwo atachita izi kutsatira ngozi yoopsa pamene nthaka idagumuka mchaka cha 2019 pomwe anthu atatu anafa ndipo ena asanu anasowa ndi alatchalo kwa mfumu yayikulu chapinduka. Feston Marekezo wadza ndi ripoti ili. Mchaka cha 2019 mawanja okwana 30 anakhuzidwa ndi ngozi ndipo inaononga nyumba komanso katundu wa boma. Kusalira izi anthu akuderali ambotengapo mbali podzala mitengo komanso kusamalira iyo imene ilipo kale. Stansford Nkhonjera amene anakhalapo membala wa komiti ya zachitukuko ya Zunga anati iwo anakhazikitsa magulu oyang'anira zachilengedwe. Iwo anati pafupifupi kawiri pa sabata iliyonse magulu maka achinyamata amapita kumapiri kukasamalira zachilengedwe. Pa nkhani ya kusintha kwa nkhalango kuno kukwithu kuno sinthu liliko chifukwa nthena muone mpantakhala pano pakusanyika makuni ayi chifukwa cha kuteteza kuti mpaka chigawo ichi chisinthe lekani kuoneka makuni akwechireke kuti tikuchipwerera changati makuni aya paliji. Poyankhulapo a Robert Nkhonjera amene ndi wapampando wa gulu losamalira zachilengedwe la Zunga anati iwo ayambaso ulimi wa njuchi. Ulimi uwu namo ulikwizira kuno kwa ise kuno kuzunga wawa kutisangalasa chomeni chifukwa nchinthu cha chilendo kuno kuchigawa chithu chakuti chinapangikepo cha sono kwa muhanya uno wa lero tikuyembekezera kuti munthu umu muzamfuma ngaphindo ilo ise lizamkutuvwira chaka na chaka. Gululi limene ndi limodzi mwa magome 12 amene anakhazikitsidwa kuderaku anaphunzitsidwa ndi bungwe la Church and Society la Synod ya Livingstonia mu mpingo wa CCP pansi pa thandizo lochoka ku bungwe la UNDP. Apo Mvula amene ndi mmodzi wa akuluakulu amene amayendetsa ntchitoyi ati ngakhale ntchitoyi ikupita kumapeto mwezi uno ali ndi chilimbikitso kuti ntchito yosamalira nkhalango ikhale ikupitirira. Areas amene wawa chifukwa cha landslides amene amachitika nthawi zina amapezeka kuti mvula ikagwa kwambiri madzi ochuluka amasetsereka andi akhala kumbuyo kwakunonga ndithu chilengedwe komanso anthu akhala kumwalira. Ndiye timafunitsitsa kuti anthuwa aziwe kuti ndizofunika kuti ateteze chilengedwe azale mitengo ndi cholinga chonena kuti miyoyo yawo isakhale pa chiopsezo. Ntchitoyi inakhazikitsidwa m'madera monga Mlowe, Chalo, Msuku omwe ali mphepete mwa nyanja ya Malawi mboma la Rumpi. Nkhani zathu ndi zomwe koma tisanasiyane na insomitu yake. Munthu mmodzi wafa pamene ena 100 akusowa kokhala malinga ndi mvula ya mphamvu imene yakhala ikugwa mu mzinda wa Lilongwe. Ngongole zikwana 206 billion kwacha ndi zimene anthu akuyenera kubweza kubunga la NIF pofika pano. Mu nkhani zina boma lalamula kampani ya Prescan Limited kuti ichite machawi kupereka chakudya misozi kwa anthu omwe akhala okhuzidwa ndi nyasi zomwe kampani imataya pamalo ena mboma la Chikwawa. Mnali ndine Yankho Onda. Club Junta, building better Africa.